A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Lungdamna Lai Siangtho John gelh sungah bang thu sim i hiam cih leh Good Friday Siangtho ni nga ni ahih mah bangin Topa Jesu i gimthuakna thute sim kik hi hang. Tua sungah Topa Jesu i gimthuakna tampi tak i sim teng lakah tawmkhat sung i lungngaih khop dingin ah hong pulak nuam ing. A masa penpen in ah i sim Lai Siangtho sungah Topa Jesu a man dinga hong paite in ah hong dot uh ciangin ah, kua zong na hi uh hiam ci-in ah Topa Jesu in ah dong hi. Tua khit ciangin ah, na zonpa uh kei ka hi hi. Kei hong zong na hi uh leh hih a dangte khahkhia un, ci-in ah gen hi. Tua munah i lungngaih khop ding bang deihsak ka hiam cih leh Topa Jesu in ah amah a man dinga hong paite tungah a lawm, a nungzuite ama hangin ah a tuahsiat ding deih lo hi. A lungsim bangzah ta piting hiam cih hong pulak nuam masa hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho tungtawn ah khat veve en ngaihsun le hang, ei nuntak zia tawh ngaihsun le hang, gim i thuak ding ciang, ahih kei leh i tuahsiat ding ciang, ahih kei leh i minsiat ding ciang, ei thuak dingte pen i tabeh, i nungzuite khat veivei i thuaksak kha hiam? Topa Jesu leh tua bang hi lo hi. A thuak ding gimna pen a nungzuite thuakpih ding deih lo hi. Tua ciangin ah kei hong deih, kei hong man nuam na hi leh kei hong man lel un, hih a nungzuite sukha kei un, ci-in a gen hi. Tua i etteh ding Topa Jesu lungsim hoih mahmah i etteh ding khat ahi hi. A tamzaw pen khat vei ei lei pen, tua bangin ah haksatna i tuah ciangin ah ei dong tuah dingte pen a midangte tungah khat veivei tusak thei kha hi hang. Tua ciangin ah i ngaihsut mahmah ding, ei tang dingin mi a thuak ding sangin ah ei ha dingin mi a thuak ding i deih loh ding, Topa Jesu mah bangin ah ei tang dingin mi peuhmah pen sukha lo ding, lungsim hoih neih ding lungngaih khawm nuam hang. Tua khit ciangin ah ei nungzuite lam panin leuleu le hang, Peter bangin ah Topa Jesu nial zelzel hi hang. Dena bel Topa Jesu in ah amah ahih nak leh a nungzuite ama dia kamsia ding deih lo, ama hanga dah ding deih lo, ama hanga mat le sat a thuak ding deih vet lo, ahih ciangin amau kha un, kei hong man un ci. Ahi hang ei nungzui munah om Peter en leuleu le hang, a pu in hi zahta hi ni zongin ah Peter in ah pen a pu nial ciatciat hi. Hua pa na thei hiam? Thei keng. Na thei hiam? Thei keng. Thum vei bel nial hi. A siapa in amah it mahmah, a thuak ding na zong thuaksak nuam lo. Hi zongin ah a tabeh pa in ah ka siapa thei keng, thei keng, thei keng ci-in ah na nial ciatciat hi. Tua zong pen i ngaihsut mahmah ding. Ei hong it i Topa Jesu i thuak ding nangawn pen thuaksak nuam lo, Topa Jesu tungah en ka thei kei hi, ka thei kei hi, ka thei kei hi ci-in nial ciatciat zelzel hi. Tua hi ciangin ah ei dinmun en le hang, Topa Jesu a nialnial Peter tawh kibang tampi tak om hi hang, tua pen ngaihsun kik ni cih hong pulak nuam leuleu ing. Tua khit ciangin ah Simon Peter mah in ah a temta dokkhia in ah mi a galte khat bel satkhiatsak, Malchus a kici pa khat satkhiatsak hi. Tua Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih leh pakta vet lo hi. A thu in en le hang i galte bel satkhiat pen a nuam mahmah ding, lungdam ei Peter. Tua bangin na nuihsak theih hong it mahmah ci, ci kha thei, Topa Jesu in tua bang ci lo. Na tempa paisiat in, temta, pawite temta tawh si ding hi. Ka thuak ding hai ken dawn lo ding ka hiam? Ci-in ah Peter na tai zaw hi. Cinopna, i Topa Jesu in bel Peter lamkhial a sak leh ama dinga ding ahi phial zongin ah tai hi. Man lo hi, na temta a paisiat in. Makai dinmun om ciangin ah ei hong deihsak hi phial zongin ah a man lo hi leh pen i kham theih ding etteh huai mahmah hi. Tua khit ciangin ah siampi lianpen pa Topa Jesu thu dong leuleu. Topa Jesu in ah kei nong dot sangin ah hih ka thugen a ngai mipite dong un, amau thei ding cih ciangin ah khat pa hei in ah pang beng. Tua Topa Jesu in bang na ci dawn hiam cih leh, ka khialh leh ka khialh nang gen in, bang hangin ka khialh kei leh ka pang beng na hi hiam? Ci-in ah gen ngam hi. Lau vet lo hi. Tua hi ciangin ah ei zong pen khial lopi hong kimawhsak leh zong pen i pau ngam ding, lau a opcip a i om loh ding pen etteh huai mahmah hi. Makai khat i hih leh zong a man lo hong kisotsuai a hih leh zong pen a man kei leh man lo hi i cih ngam ding. Lau in ah mi hong nopneh ding, lau in ah tucip ding, kam hucip ding cih bang hi lo hi. Topa Jesu mah bang hangsan tak leh ka man kei leh ka man lo nang gen, bang hangin man, thuman gen kei leh ka pang beng hiam cih i pau ngam ding pen hih Lungdamna Lai Siangthote tungtawn in ah etteh huai mahmah hi. Tua hi ciangin a bekin ah a huam in en kik le hi le hang, Topa Jesu in ah ama tanga a nungzuite thuak ding deih lo ahih manin ah ka nungzuite khahkhia un, kei hong man in, kei hong man in ci-in lungsim hoih neihna thute. Tua banah ei tabeh dinmun a omte, nungzuipite mun a omte leuleu hi leh i Pu i Pasian Topa Jesu i it mahmah hang ei in i nialnialnate kiphawk kik ni. Tua banah i it mahmah i makaipa dia deihsakna tawh i galte khat temta tawh i sat hang Topa Jesu in lemsa lua hi teh temta paisiat in cih te na i zo ve. Topa Jesu dinmun ah i om ciangin ah ei tang ding a tua bangin ah thu hong pian ciangin ah a khialte khial bangah pei thuhilh ngam ding. Tua khit ciang Topa Jesu in ah thuman gen a pang kibet ciang kei thuman gen napi ka khialh nam lo kei pang bang hang beng na hiam ci a hangsanna gen thei a gen ngamna hangsannate zong i etteh ding. A tomin ah hih siangtho ni nga ni a Lai Siangtho saupite sung pan ah hihte ngaihsun kik in ah, aw Pasian hong itna, aw ei mihingte kicin lahna, aw Pasian in ah nungzuite tungah a deihsakna thuhilhnate, lauhuai ta leh a gen ngamnate, thuman a gen ngamnate etteh huai mahmah hi ci i phawk in ah hong pulak hi nuam ing. A tu a siam ni biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.